Tini Bangladesh border o thangwi Simna 1, Simna 2 ni bororok bai malaikha, himjaknai lama kwrwi bolong bisingtwi himwi si tei Khasnam para Bru resettlement bo BJP bodol yakarwi Tipra Motha joining khlaikha. 400 families ni 700 voters aro thangwi manjagwi kha TTAADC ni borom gwnang EM Babaranjan Reang tei logeo tongo YTF President Gulson Reang, Block President Domjoy Reang, akosong. Joto phaipaio, je hugra jagarok ba ane mung sokpho maya. Are pho kintu ba brangno khe tabuk bwrwi chwrai noro nari no nang khakchangmo khumba yaphai phaima bai khe no. Aro tera di, abo tar pului lan thang bo abo. Ring ma salan thang. Berai di. Harungo thangkhe bwdin ma rwla kunu yang thanane. Bandar manjora khe komsiya sa thala. Abo ta chini block president no phano phaiya ba phaina ya kabo phiyo. Chairman, chairman, chairman. Abo ta VC ni chairman. Bono phano khe abo bok di. Chubai ladi koi. Chubai ladi ja sar no. Je la khela haya. Bro phainai male joto se mane to, mai ai ta chongle di. Khlaio. Keba se hajar, se hajar se mai. Yaphang yarwngo Tipra Motha no betha khe sakthai ye khemono abini bo thangnai MP election jila o khe ajang no chwng chrao khe wng pai thang ba hinkhe aro no kwchai khe wng thang ha, wng thang tong phimoni ta o khe mchio, ambo pho mchio, mchia ya. A khe wng thang khe ta o khe je bo yaphang yarwng chini bok panda, hasakni bok panda o jai khnai le bo nukhui le kwrwi no wng khna. Akhe Tripura BJP o pho chwng tongnai ha, onek rokom kheno tong ha. Jeba poto khe mam phano tong ha, khokchi khokchi khe phano tong ha. Ar hindi pho mungha pho solve khe mai mo kwrwi, biri kongha bo kwrwi. Himo dak dak song ha. Srai sang khe arong bak we. Phaidi joto chini dol le chwng kok alam ba khe no bodi khe system khe thanglai rana. Bo tma potong phi thangla sa le brok pho kha sa phi han le, kha sa tho brok pho. Wngkha sing sing khe ya khe buju chalai ni abo di. Himo ma pho akhe ta la saunai Tipra Motha rok phano hei chini takhuk khuno. Armo ye brok pho chwngno taha kaham te khiye system chwngno taha khe ma rok chwng asa o khe wano wng bom chio. Wng pho tongo hiye asa bo ye chwng jepho thang hano tanglai sina himo kok chwng ha. Sning mungsa ri rakhe ma mani ni? Ai khe Biyak Moya Reang. Mung khe? Mung khe, akhe party o le sob somoi o advisor rok khe tongo, mondoli o phano advisor khe tongjago ang le. Kaham khe no. Mane BJP party o advisor khe tongo. Akhe ta o khe hei hei Tipra Motha phano chwng join wng joto no wng ha le. Mono ha chwng ang yak karwi ha na. Tipra Motha o join khe mi? Join khe ha. Bwsa poribar rok no? Chwng kalai o, aini pho, aini personal khe ye pa, ar khe ta detail khe twi ma pho, ang pho. Emne oino wngkha o. Side poribar tei se ka tongo aini pho. Side poribar. Aini personal se. Personal ne? Aini personal se. Pa dalo mong khe emne. Dalo khe chwng tei pho sa ha, 400 rok family ka tongo, akhe voter lo le chwng thak maya. Tre 700 ni sa ka tongnai chwng. Prai 1500 rok se kak na do, himani khaphang se ang chungmo le. Aini le, aini nuk khan se voter kangbrwi kangba ka tongo. Koto jon phok ar kanai pha tong phio bo dip serwo. Ar khe se tongo chung le. Thik ase. Simana 2 o, phaiye ro Simana 1, Simana 2, akhe tre keha Rammoni para, tinta para ni bru rok bai phai malai kha, ro keha meeting khelai ha, ebong chini ro sabrano roni para ni bai ekdom rok ma rok ba kha. Te brang ni somosya no siyani bai chong ro ma phai ha, te chini logo chini ata Dombajoi block committee ni president, jang khe chini bo Bandarima, East Bandarima ni chairman ata Sejaram, khe jang chini para ni Chaudhary, bo Simana 2 ni, borok brang bai khe chwng joto malaiye kok ma salai kha. Tei kuk borok ni bangma khoksimo tongo chwng no ha, aborok no chwng note khe tina ha. bwskango chwng sorkar ni twi jekono chini ADC ni hoite pho ebong state ni hoite pho jeta sujog subida borok ma tongo, aborokno tei kaham khe sori anai bagwi chwng kokma salaiha, khe chwng bono note khe bo tongha. Tamo borok, boro chwng just program paimani poro chwng keha bwdikhe borok bai roni houhgra bai tei waisa achugwi salai phinai je bap ma khenai nangnai, aboni rok chwng oro achugwi salai. Sir, oro kisisa swngmung achaijak, swngmung bolte news rogo chwng nukmani je chini Tripura hasteni borom gwnang Chief Minister Doctor Manik Saha je kaisa program o bo samani Tiprasa rokno ta thokaidi hinwi samani tei le nwng oboni twi tamo phirokna muchung sir? Chief Minister bo mano chungwi sale siya. Aro pho Tiprasa rokno ta thokaidi de, thokaidi de, aboni kokno le ang jawab rinaiya. Asol kok hwnkhe Tiprasa rok jero boundary ma tongnai rok, tao je Bangladesh border o je tongnai bo boundary ma area Simana pur o je tongnai rok. Tini jorao 75 bosor thangya Bharat sadin paimani poro boro boundary ma himo onek bosor chi Simana pur o onek bosor chi tongo. Kintu boro ma development wngha. Khe abo sorkar ni daitto to, sorkar bono, state government bono kaham khe nainai nango. Khe ADC ni pokho chwng je maimon jora chwng kheno tongo. Are pho chini yao aswk rang khomota kwrwi je rang ni power kwrwi je chwngmo dikhe lama khere nai ma hinkhe boundary mansi o Simana puro lama swnamnai khe koti koti ni dorkar tongo. Khe abodima project toro chini o khemetma sombhob ya. Aro mo chwng state government no bono sannaio, jekhane sekhane chini borok rok tongo, sob somoyo chwng thangkhe nugo je aro deprive, twi sokya, current sokya, nini school kwrwi, abodima obostha chwng tongo. Aboni bagwi sorkar no chwng bono koio je chini borok rok aswk kosto khe je tongmano borok uansukni na wngthok. Ebong bwskango development jehetu kok sa tongo ba, bodima jaga rogo development khe tho, sudu town area o develop khemo baile somosto Tripura development khlaiya kho, ebong sudu town area ni borok lekha pora maimo bai nini bodima gram ni borok lekha pora maya wngkhe nini pura somosto nwng Tripura ni joto sikito har percentage nwng 95, 75 hiye, 95% chini sikito himo baile abole sikito proman wngya kho. Amo sikito hinkhe somosto Tripura rajyo ni citizen joto sikito wngnai nangnai, joto sikito wngnai nangkhe joto jagao school kaham no wng nangnai, gramanchol phongtho, town o phongtho, school kaham khe khe aboroni chwrai rok sikha dikha o ogrosor wngnai, bwskang wngnai. Khe lama kuma pha bwdino sudu town area o lama wngmo bai wngya kho, gramanchol o je tongnai borok bai pho lama to dorkar. Gramanchol o tongnai bai pho sasthyo ni subida dorkar, hospital dorkar. Gramanchol o tongnai bai pho twi nungmani dorkar, karon gramanchol tongnai pho twi le nungo. Twi nungya to kebo drauya. Sudu town ni borok twi nungmo bai le gramanchol tongnai rok twi hokpung akhe wngmaya. Ang bai joto kisu jeta borok ni survive khe tonmani nangmo abono pousai ri renai sorkar ni daitto tongo, state government bono responsible laiye samung tangnai dorkar. Sir. Sir, khe oro tre moha songmung oro soi nukhung, nukhung khe walai nukhung o, hinkhe wa yamching tongkhe bono twi le kwmai samching. Khe bang ada ada borok oro mangnai rok khe sao PM Jaman scheme bangma sarok ha. Arpho maya kho bangma tongphai sa, bono twi kwmai samching. Abono ang pho phaiye likhe ma tongha, chwng jotono bono ma sathai klaio je chini lai thangnai o PM Janman ni scheme je central government je announce khemo, PM Janman ni under o je PTG rok, specially Reang community rok, borok bai nok tanma hoite lama kuma joto kisu borokni sujug subida aboni scheme ni aotar o teyokmo tongo. Kintu ang phai ro nugwi nai no obak khe ma tongha je boroni borok rok kuno abo sujugno borok maya. Aboni bai chini sorkar ni jara represent wngwi tangnai panchayat secretary rok ba panchayat ni jekuno nini matter rok boro thik khe proper babe o samung khe nai ang ma chongha. Khe chwng phano joto kisu sisok paiya jehetu bo state government ni under o tamo moye, chwng ADC ni hoite tamo ya ba. PM Janman scheme to central ni scheme no, are bo state government no abono implement kheo block through block. Amo e block no bono daitto to je bini area o bukti bukti area o Bru community tong. Bukti bukti area o lama sokya wng tong. Je brang Bru community, Reang community rok, bo to brang to smenai dorkar. Mangmi bo soi nukhung phianai, brang to nok menai ni dorkar. Khe to abo scheme launch wngmo paitha. Khe ta oro chwng brano bekhe abo auta oro twinai. Khe abo somosya wng thanai. Khe aboni bai ang bono ma sao, chwngno thik mote carefully, mane jotno sohokare himo dikhe, koinsa baisa himo dikhe, abo dikhe chwngno bebohar khe yan. Karono chwng je kuno scheme launch wng pho, central government aswk scheme kaham launch wng phono abo sujukno chwng mai rwya. Ang bai khub dukher bisoi bo. Sir, bwskango to ADC ni chongmari samparwk samparwk sampai tongkha, phiya joto haste haphangno salaio ba haste neta montri hinjaknairok salaio, ang se mwthangnai, ang se charinai, ang se mwthangnai hinwi. Phiya ba Tiprasa rok khe tamoni bagwi dipra wngwi ma tong? Tiprasa rok khe sabono poito chasinai? Naidi, ang se khemaio, ang se khemaiya, aboni onek kisu political basa sanai tok bangmano. Practical o jodi se nwng hamya wngkhe, Tiprasa rokno nwng jodi se practical o kha bai khe maya wngkhe, Tiprasa buktwi jagao problem tong, abo jagao nang thangye nenai nangnai, ebong thangnai khe aboroni obostha no nukye nang samung tangnai nangnai. Jehetu nini o khomota tongo, nini o finance ni power tongo, nini o administration ni power tongo. Hinkhe jodi se tangmaya hinkhe ADC government chwng tongo, chwngno daityo ridi, chwngno rang mani 900 koti chwngno abo bai ki ma khenai, chwngno 10,000 koti ridi ADC area o. Chwng samung tang phunuknai, chini ADC area o brekhe develop khenai chwng khenai. Otherwise nang state government se bono overall nainai hinkhe bo nang kaham khe naidi. Nang state government joto sabka sath sabka bikas jehetu nang sao bar bar. Khe sabka bikas hinkhe ba sabka bikas hinkhe gram ni bikas bo nung town no jerokom bikas wngmodi gram o pho abo bikas ma khenai. Khe abo dikhe jodi tang yang misi khe nung kau maha saye practically nung maha bo kheya. Abo baile wngya. Sudu kau maha baile wngya. Bason bai wngya. Practical o nung phaidi, nai phaidi, ground o report ladi. Bo je Simana Purnima, Bhandarima area rok phaidi, nuknai, brangni obostha brekhe. Chwng boro sudu media ni biskango chwng kau samo bai chwng wngya, nang practical o phai nai phaidi, chwng samo ki boi de kau pide. Apho se asol jinis no brang wngsinai. Ang bai aini request le bose, first phaidi, visit khe phaidi. Boroni borokni lugoni somosya ma nai phaidi. Er pore nang o jehetu khomota tong, central government tiyo nang 32,000 koti taka laithani ortho bosoro twi tongo hinkhe ba 32,000 koti jak bros pai, bro khorso khe nang, bros pon bai abo 32,000 koti. Nang somosto Tripura ni jonogon ni development bai no nang central ni budget tinang abo rang twi phai hinkhe ba develop khe di Bhandarima Dima area rok. Simana Purnima area po, bo pho Tripura rajyo ni ekta ongso, ebong Bharatborsho ni ekta ongso bo. Khe joto jagao abo khe dorkar Tripura sarkar. Boroni dai tongo, responsibility tongo. ADC no unnecessary bodnam khe kuno labh kwrwi. ADC no 900 crore rimo bai kuno dino samaya ADC develop ya, Tipra Motha mungsa khe maya, abo kaula chwng mani maya. Chwngno ridi at least 10,000, 30,000 nung central government hinti plus revenue chwngno ridi share khe di. State government ni je revenue, bosoro je revenue collection khemo, aboni tin bage ek bhag pho chwngno ridi. Er pore chwng khe phunuknai, khe phunukmaya hinkhe chwng apo chwngno dus ridi. Abono aini kok. Hambai.